Kidam tang pinangan aningkan pen forest asai kamalong aronri pen vorengang hoi ke peka phai pinangan nang pleng tanglo. Bangso aronri pen vorengang hoi ke pek ponalong ki ongdunga tuma bangke forest asai kamalong vorengang hoi nang pipon pu pen ajok lak atangka hang pen kalili kalanglang appointment letter kiron thabare ajok longri alo hangjo hang haya sonsi nang dukok lo. Forest asai kamalong voreng ka choklembo matuma phan isi ningdu ka birta. Bangso birta karjulong penang litum aning deep nang dukok tahai. Atheke damtang ningkan kebang bong forest asai kamalong vorenga warsai kilong donatum karbianglong chanamas council hin pen anghoi ingthan pon etpu. Bangso long nang limenta dodun kokma. Nang liphan principal chief conservator of forest Abhijit Rabha ki bom hutong nang liphai forest along voreng nang ki pon ma. Jongsi kanang pulote nang limenta bangso voreng anghoi kang thanalong nang menta dodun kok tahai. Athi PCCF abarim Abhijit Rabha hin pen forest asai kam vorengang hoi kipite kang do anke prapjin pen ing thanpon etpu. Bangso alam lake karbianglong live pen le kapang dak alam tali. Bangso alam thelake karbianglong chanamas council CEM Dr. Tuliram rong khanga hin pen si tang dak ponlo. Alang liben kaning je pona tengke aron re pen ingnam rai komasai kialong vorengang hoi ke klembong ningkan phopen ningkan yer kep atum anaphanta vorengang hoi thanvek pupusi CEM rong hanga hin pen ningje pon. Kidam tang por hut karbianglong chanamas council a hin pen DFO tuma phan pin khat ponsi ni phong bong PCCF barim Abhijit Rabha la pen alang lilong kacherap don ari sang ho tuma phan FIR papitoilo. Bontan non anta ki pon te dera puthak karbianglong chanamas council secretary Mukul Kathara hin pen ke thanpona tengki bangso puthak prabjin pen arsikjit pen karbianglong chanamas council CEM Dr. Tuliram rong hang Cingki cingwai pon pupusi ningje pon. Bonta bangso long kamang hupon ni me alama bangki kichok jeve ka bangku abarim PCCF Abhijit Rabha phan karbianglong chanamas council ke chariatum kupia thesi FIR pipon hai hedato. Ami thangadai ke doko ka joktong athu pen karnuji aphan tong DFO tunga phan ke toima. Athe bangso aron re pen vorengang hoi ki pekalong MP Horen Singh Be MLA Vidya Singh Ingleng la pen karbianglong chanamas council environment and forest joint secretary abari matum penamatsi recommendation alo kipidu natum do halatuma phan karbianglong chanamas council hin pen insai haijima jongsi PCCF abarim Abhijit Rabha ki do hut forest asai kamalong vorengang hoi kipite kang anatuma phan vorengang hoi ahok pen ingthan et plote karbianglong ki hunut ni dejima lake aporsi thekponlong po. News report Karbianglong Live.